My name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly BL and GL content and mostly from Asian countries. Today we are watching Remember Me episode 7. And on YouTube this is a full-length reaction. It's just got a tiny screen. So on Patreon I have a larger screen. If you want to support me over there, that's fine. And if you don't, that's fine too. But please like, share, comment, subscribe, do all the things. Especially subscribe. That would be nice. If you're not. Like, I know 80% of you aren't. But that's okay, I guess. But please, consider it. I would love to have you here. So yeah, last time. Gun is still lying to golf. Nan was contemplating over his thing with the girl who was in a wheelchair, but in the end he met her, right? I think he did. And yeah, Name and M. Name is feeling even more lonely. It's getting even more difficult to reach M. The contact is longer and longer, and at the end we saw M's telling Name that he would be gone for 7 days and no phone. And Name got a friend request from someone who we don't know. Maybe it's one of the people in the group, or his mom, or I don't know, or maybe it's M who's just trying to restart, because not last episode, but the episode before that, we saw M's mom calling M, and after she had talked to Name's mom. And last episode we saw M saying something about that, yeah, he had done what he said he would do to, I'm guessing, his mom. Because he was talking about that he had called him, and yeah, he had done as they agreed on and stuff like that. So I don't know. I think M and M's mom is, if it's for M to distance himself for Name to see if he can break out of this isolation, or if it's something, I don't know, but it feels like there is something cooking there, but I am not sure. I could just overthink things. Maybe it's not that complicated. But yeah, last episode they like handle so many issues: mental health, frustration, disability, like this. They handle so many issues in one episode that, you know, normal series handles maybe one of these issues in the entire series, which is one of the reasons I like this series. Yes, it's a super slow burn romance going on between Gun and Golf and maybe Name and M. But that's not really the point with this series. It's the subjects that they bring to the table. It's the issues they bring light to. It's all of that plus the nostalgic factor for us, you know, 80s and 90s kids. So yeah, I mean, we can relate. I was in university when Obama was elected. Like, I would say that I was pretty much their age. I think we're pretty much the same. So what they're experiencing and what I experienced, it's kind of the same. I had dial-up modem when I was like 6 years old. We were one of the first who had internet, because my
dad was a computer geek, and instead of buying a car, he bought a computer. My mom never forgave him. She brought it up. The computer and the fact that on her 40th birthday, he got her a lawnmower. Those were the things she never forgave him about. Every single argument. So yeah, my dad was a computer geek. So I had a computer at home very early. But we had dial-up modem and, you know, all of that. And I've been through the whole mobile phone thing. And when that became a thing, I was like in my early teens. And it was revolutionary, and internet and, you know, all of that. Searching information, going from, instead of doing schoolwork in books with pencil, doing them on a computer, printing it out and giving it to your teacher. And the next thing where we stopped printing it out and actually just emailed it to all of it. I've been through all of it. Kids these days doesn't really know how much it's changed. Like, I don't know if they know what a cassette tape is, to be honest. I don't think they do. And you had to take your pencil and you had to like... Yeah. So the nostalgic factor of this series is extremely appealing to me. Because... which was the same with my 12%, because I remember all of it. I remember it. I know exactly what they're talking about, what was going on in the world, and, you know, all of it. Which is an extra layer of why I really like this series. I can understand that, you know, for someone 10 years younger than me, this series might not be as appealing. It's pretty slow burn. But for someone who remembers the world as it was and the issues we were talking about and the hope we felt when Obama was elected and, you know, all of it. Going through the whole war and, yeah, all of it. It's just... To me, this series speaks to me. But as I said, I can understand if you are 10 years younger than me that you might not feel the same. That you feel that it's just super slow. You don't get it. And I think you will get it when you have a chance to binge it. That's what I think. Because I think this will be a very bingeable series if you think it's slow. Because then you can, you know, watch more than one episode an evening. So that would be my recommendation if you're having trouble keeping up with it. But to me, it's very heartwarming. I actually like... I look forward to it every week to see where we're heading. Even if it takes like 12 episodes before Gunn stops lying to Golf. I don't know. But yeah, let's dive in and see where we're heading. I will talk to you afterwards. เราต้องไปค่ายจิตอาสานะเนมไม่ได้มีเวลาโทรไปบอกอะเลยพิมพ์บอกแทนนี่เขาไม่ใช้มือถือ7 วันเลยเพราะงั้นวีคนี้เราจะหายไปนะอาจจะเหงาหน่อยแต่เราเชื่อว่าเนมอยู่ได้กลับมาแล้วจะรีบมาหานะการเผชิญความจริงมันอาจยากแต่ถ้าเราไม่กล้าเราคงต้องทนกับความเจ็บปวดที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้น
So is it from school or is it? Hmm. I hope whoever it is doesn't break him. Because last episode I was really scared that he had suicidal thoughts. Because that frustration when you can't form the words. Is it mom? I hope not. Well, I kind of hope, but at the same time, I don't hope it's mom. แหมวันนี้อารมณ์ดีใช่นะหิวข้าวไหมลูกเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้งั้นรอแป๊บนึงนะกันเฮ้ยเบาๆกัน So he's not at a camp? อ้าวชักช้าชิบเป๋งกว่าจะมาเปิด กูบีบี Or ตั้งหลายรอบ ไม่ตอบกูสักคำนี่แม่ง หรอ มึงดู มาลงมาหรอ did he lie? ดูว่ะ Or is it him? กูมัวแต่วาดรูปอยู่อ่ะ เอ้า แล้วนี่มึงเข้ามาได้ไงเนี่ย มึงรู้ไหมว่าหอในอ่ะเขาห้ามคนนอกเข้า โหไอ้ควาย กูก็เดินขึ้นมาดิวะมึงเงินเดินขึ้นมาไม่เห็นมีใครว่าเลยกูเลย เออ แล้วนี่มึงมาทำไม อ๋อ ไอ้แชมป์มันชวนไปกินข้าวอ่ะ มันฝากกูมาชวนมึงกับพี่แนนไปด้วยไปปะ เออ ดีเหมือนกัน กูอยากแดกปลาส้มพอดีเลยว่ะ โอ้โห เดี๋ยวก็คิดถึงบ้านเกิด เลือดฉะเชิงเซามันแรงอ่ะ เออ มึงก็ฉะเชิงเซา ไปเลยปะ ไปดีกว่า กูหิวละ เดี๋ยวบอกไอ้แชมป์มันนึง So either time has passed or he lied and he's not at camp. That was what mom suggested to him. แต่พี่แนนมันไม่น่าไปนะวันเนี้ย But that doesn't seem เห็นว่า right. อาญาอ่านตั้งหลายรอบบ่นจำไม่ได้อยู่เลย ไม่รู้แม่งจะจำได้เมื่อไหร่ ทำอะไรวะฉันไม่มากินหรอ กูทำงานอยู่เนี่ยใน Facebook เนี่ย
ไอ้เฟซบุ๊กอ่ะไม่สมัครไหมวะ Facebook ง่ายจะ อื ตาย อหือ แค่กรอกไปอะมึงโคตรง่าย อะไรวะไฮไฟก็ดีอยู่แล้วอะจะเปลี่ยนไหมวะแม่ง ไอเอ็มมึงก็ตามยุคสมัยบ้างดิวะ 3G ก็มาแล้วเนี่ย The nostalgia ยังไง วันนี้เลี้ยงข้าวพวกกูเนี่ย Are they gonna play Wolf soon? มีแฟนจะอวดเอาวะทัวร์แบบนี้ปัดทัวร์แบบนี้ โอ๊ยแฟนอะไรเราทำงานอยู่เนี่ย วันๆก็ทำแต่งาน เอาเวลาไหนไปหาแฟนฮะ Mm-hmm. รอ เอ๊ะ มึงถามก็ดีละ กูลืมไปเลย ที่กูพามึงแล้วก็มึงมาเลี้ยงข้าวเนี่ย เพราะว่า เป็นไรวะ นี่ กูชนะรางวัลการประกวดมาร์เก็ตติ้งเป็นปีที่ 2 แล้วเว้ย 2 years? So it was 2 years ago we changed subject, and he went at least 1 term in law. So they've been in university for 2.5 years? นี่มึงเก่งขนาดนี้นี่มึงไม่เอาไปอวด Whoa. โกงมึงวะอวดพวกกูเหมือนวะHas Em even seen Name in those 2.5 years? กูก็อยากไปอวดอากงป้าม้ากูเหมือนกันแหละรางวัลพวกเนี้ยอยากให้เขาได้ภูมิใจอะแค่คิดจะทำอย่างนั้นนะกูไม่มีเวลาเลย วันๆกูต้องทำแต่เนี่ยเรียนจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยทั้งสัปดาห์เสาร์อาทิตย์กูทำการบ้าน แค่คิดก็เหนื่อยแล้วเนี่ย Mm-hmm. พวกกูเข้าใจ แต่มึงไงแชมป์อย่ากดดันตัวเองให้มากนะเว้ย Yeah, Champ, you really need to start working on your stress and realize that, you know, เออ sometimes เลยกัน you เหมือน just เลขแปด have มึง to อะไร let วะเอา things take time. But does that mean Gun has been lying to golf for 2.5 เลข years? แปดมึงอะเป็นไงบ้าง ไม่มี อ๋อ ไม่มีไม่มีเหรอใครก็ไม่รู้นะ ใครว่าไอ้เลขแปดเนี่ย Let that sink in, people. 2.5 years. Probably. พอแล้วนะ มึงรู้หรือยังว่าเดี๋ยวพวกกู2 คนเนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะเว้ย เดี๋ยวจะกลับบ้าน มึงรู้ข่าวใช่ไหมว่าเดี๋ยวเขาจะ If I were golf, I would be so pissed when this comes out. ไม่รู้ดิ อาจารย์เนี่ยน้ำท่วมอีกนะเว้ย ไม่กลับไปดูบ้านหน่อยเหรอพวกกูว่าจะไปดูซะหน่อย ไปปะไปด้วยกันดิ ไปดิ ไปปะ เดี๋ยวกูบอกแล้วกันนะ ถ้าพวกมึง2 คนจะกลับอะก่อนกลับบอกกูว่า Is this the first time they're going home? I can understand why. I think they're. โนเนมเป็นไงบ้างวะ เดี๋ยวนะ กับข้าวกูไม่อร่อยเหรอ Yeah, but พวกมึงปกติ อร่อยกล้างมันเยอะกล้างเยอะ ระวังด้วยดิ ก็ไอ้เนมเหรอ ไม่รู้วะไม่ค่อยได้คุยแล้ว mm-hmm. เดี๋ยวนะ พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยฮะหน้าแดงกันโอ้โห แต่ละคน คนหนึ่งก็ น้ำคนหนึ่งก็ก้างเพราะมึงเป็นอะไรกันพอดีน่ามีอะไรเปล่ามากินดีกว่ากินดีกว่าไปเนาะลงมานี่เร็วจ๋อเพื่อนเดี๋ยวน่ากินขนาดนี้เลยวะเนี่ยดีทำไมI'm still wondering why the other boys doesn't talk to Name. Can't they get his MSN? Weren't they all friends? I don't really get that point. บอกแล้วอากาศดีปะ ลมเย็นมากเลยแน่นอยากวิ่งไม่ใช่หรอ They were all friends. I know he was closer to him, but I mean, วันแล้ว the other ones should talk to him as well, and they have MSN. ไม่ใช่ละถ้าไม่ And อยากวิ่ง Facebook จะ and ใส่ชุดวิ่ง stuff ทำไมอะไปวิ่งเถอะ
เดี๋ยวเรารอตรงเนี้ยจะอ่านหนังสือรอชิว ถ้าพูดขนาดนี้เนี่ย ก็ต้องขอสักหน่อยเอ้ย Mm-hmm. ห้ามไปไหนนะ รอตรงนี้ ๆ ไม่ไปไหนหรอกรอตรงนี้แหละ เอ้ยรอนี่นะ เอ้ย เสร็จแล้ว ใหญ่ไหม ขอบคุณครับ 200 มากกว่านี้ก็จ่ายได้ อ้าวอยู่ๆก็เงียบซะงั้น คบกันไหมชมพู่ อะไรนะ Mm-hmm. เป็นแฟนกับเรานะ นั่นแน่ใจเหรอ คบกับเรามันอาจจะไม่เหมือนคบกับคนอื่นนะ แน่ใจสิ I think it actually thought it through. นั่นอย่าเพิ่งบอก I ว่าแน่ didn't ใจ think ก็ได้ Nan would be that serious, but he seems very serious แล้ว about พอ this. เวลาผ่านไป นั่นค่อยมาบอกเรา ว่านั่นแน่ใจแล้วจริง ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ๆ Mm-hmm. หวังว่าคงไม่หมดโปรง่ายๆนะ ไม่หมดง่ายๆหรอก จะรอดูแล้วกัน He seems to like think that through, really, and yeah, he knew. He can see, that's the problem with social media. Seems like it might be mom. You know. Writing is also talking. I'm still wondering who it is he's talking to. If it's just a random old classmate that found him on some social media, but I feel like it's someone close to him.
รือยังลูก แม่เอานมมาให้ แม่ขอเข้าไปนะ อ่ะ ดื่มนมอุ่นๆสักหน่อยก่อนนอนจะได้หลับสบายงั้นแม่ไปนอนก่อนนะ ก็โทรมาตอนที่ลูกยังไม่ตื่น แต่เขาก็ฝากบอกนะว่าเขาสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง คือตอนเนี้ยเขางานยุ่ง เพื่อนเยอะ มีอะไรต้องรับผิดชอบหลายอย่าง ถ้าลูกอยากรู้อ่ะ ลูกลองพูดกับเขาดูสิ ถ้ามัวแต่รอ MSN แบบนี้มันพลาดกันไปพลาดกันมาลูก งั้นเดี๋ยวแม่ไปนอนก่อนนะ I know they're trying and pushing, but I don't know. I don't think that helps. It didn't help me. It only made me more frustrated, so I feel like that's gonna be the same for him. It's not that he doesn't want to. That's what they need to get into their heads. Yes, there is not a physical thing wrong with him, but as we could see when he was sitting by the mirror and trying to vocalize words, he can't. There is just that connection doesn't work. It's not that he doesn't want to. He would probably be the one who would jump up and down. วันนี้อาจารย์แคนเซิลคลาส มีม็อบที่ราชประสงค์ งดการเรียนการสอนทั้งวีคจ้า So go home. ครูถึงห้องเรียนแล้วจ้า Now you have a week. Maybe go home if you haven't been home for 2.5 years. Don't you have like a 2 months break between terms? ไปมึง เดี๋ยวพวกกูไปดูหนังกันต่อไปด้วยกันปะ ไม่เอาอ่ะ กูนัดหาอะไรกินชมพู่ไว้ สวัสดีชมพู่ สวัสดี เอ้า แล้วทำไมมึงไม่พาชมพู่ไปด้วยวะ อย่าเลย มึงไปเถอะ นั่นไปกับเพื่อนเธอ สบาย ไม่เอาอ่ะ อยากอยู่กับชมพู่มากกว่า โอ้ยไป นั่นไปกับเพื่อนได้นะ ไม่เอา ไม่เจอตั้งหลายวัน คิดถึง ไป หาอะไรกินกัน เดี๋ยวร้านปิด อืม ครับ กินดิ ไม่เอาอ่ะ อิ่มแล้ว I'm still thinking the whole 2.5 years has to be wrong. Like, it can't be that long. Half a year, yes. 2.5 years? Really? โตโน่ไงเนี่ยปีนี้นะยังไงเขาก็ต้องได้เป็น It feels wrong. มึงเก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่าแม็กกูว่า A year, maybe. ถูกปะนี่ก็ว่าชิบหายเลย จริง นี่ก็วาดวิวแล้ว บ้านแล้ว แล้วก็ต้องวาดวัดอีกเหรอ นะมันก็วาดไปเถอะถือว่าฝึกฝีมือแล้วกัน
จ้าก็คนขยันเขาเกียรตินิยมเลยปะ แล้วนี่จะให้ไปวาดที่วัดไหนอะ ก็ล่าสุดงานรุ่นพี่และแห่งสยาม ถ้าเป็นผู้ที่คณะเราอ่ะ เนี่ยโคตรน่ารักเลยมึง ใครวะ ก็พี่เบสบอลกับพี่ปักเป้าไงมึง เชี่ยแม่งแบบโคตรน่ารักอ่ะ ฉันเคยเห็น จริงมึง เอ้ย ไอ้กอบ แล้วมึงไม่คุยกับกูวะ มึงคุยกับใครวะ เพื่อนอักษร เดี๋ยวนี้มีแฟนแล้วเหรอแหมไม่เห็นจะบอกเพื่อนเลย ไม่ใช่แบบนั้น ไม่เคยจะบอก แล้วนี่ให้ไปวาดอะไรที่วัดนะ เมนมั้ง อ้าว ไปแล้วมึงหิวข้าวเหรอมึง ก็หิวเหมือนกันนะมึง มึงหิวอะไร Yeah, he's been in love with golf for years. อะไรอ่ะพูดได้เหรอพูดสิ But you know, you haven't told him. You should tell him about who you really are. When did you send number 8 an email last time? Maybe write him an email? If you find it hard to talk face to face. เป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าอ่ะ แค่หงุดหงิด อากาศมันร้อนอ่ะ อ๋อ ก็นึกว่าเป็นอะไร มีแฟนแล้ว ไม่คิดจะแนะนำให้รู้จักเลยเหรอ Because it's not his girlfriend. ฮะ ใครนะ อ้าว ก็เด็กอักษรไง เฮ้ย รุ่นน้องที่ฉะเชิงเซาไม่ใช่แฟน อ๋อ Yeah, your jealousy is showing. พูดไปเรื่อย แล้วก่อนจะไปวาดวัดที่ไหนอ่ะ ยังไม่รู้เลยอ่ะ เคยคิด งั้นไปด้วยกันไหม ไม่อยากไปวัดคนเดียวอ่ะ เอาดิ กลัวผีเหมือนกัน โอเค พรุ่งนี้เจอกัน เอามากางแขนไว้ก่อน กางไว้ But maybe 2 years เดี๋ยว isn't so wrong if he's like the head. ไป ลงได้ If he's like เก่งมาก president for this now or whatever it is. ไปทวนท่ากันด้วยนะ อย่าให้เห็นอู้นะพวกนี้
นี่พี่เอ็มผมเอาน้ำมาให้ มึงเอาไปกินกันเลย ซ้อมเหนื่อยแล้ว โอ้พี่ตะโกนดังขนาดนั้นน่ะ ดื่มน้ำเถอะ เจ็บคอแย่หมดแล้ว thank you เว้ย พี่เอ็ม สมัยพี่อะซ้อมลีดหนักขนาดนี้ไหม โอ้โห กูไม่อยากจะโม้นะ ปีกูเนี่ย ของมึงอะกระจอกไอ้พวกพี่กูเนี่ยแม่งดูยังกับหมา จริงเหรอพี่ ถ้ามึงเจออะตายกูบอกเลย พอ หยุดแค่นี้ดีกว่า แขนหลุดกันเป็นแถวของพวกมึงอะแค่เนี้ยชิวกระจอก พี่เอ็มซ้อมลีดก็หนัก เรียนก็หนัก แล้วพี่เอาเวลาไหนไปหาแฟนครับเนี่ย He didn't. ทำไม มึงถามทำไม ก็ กูก็มีของกูแล้วกัน ไป มึงอะไปซ้อมกับเพื่อน เพื่อนเขาทวนถึงไหนละมานั่งอู้คุยกับกู ถ้ามึงผิดรอบนี้นะ กูให้มึงวิ่งคนเดียวด้วย โอเคครับ อย่าให้เห็นนะ Yeah, so maybe 2.5 years isn't that wrong. No wonder our name is looking increasingly distressed. Don't do anything drastic. I can't take it if you do anything drastic, but I'm just... Did you see some picture of M? Mm-hmm. That's the problem with social media, you know? You kind of... A lot of times when people tell you they're supposed to be somewhere, and if they're not, social media, they forgot about social media. Happened to me too. I don't know why it's so hard being honest. I mean, I get that you don't want to let people down, but come on.
Yeah, so he went home when class was cancelled. Ba. Ba. อะไรไม่มีใครอยู่ลักกี้ไม่เจอตั้งนานตัวตรงกูรู้ไหมเขาไปไหนกันรู้ไหมไปไหนครับไปไหนอ้าวแชมป์กลับมาเมื่อไหร่อะลูก เอ้าคุณน้าสวัสดีครับกลับมาเมื่อกี้เลยคุณน้าพอจะรู้ไหมครับที่บ้านผมไปไหนกันนะครับบ้านเงียบมากเลยอ๋อเขาก็ไปโรงพยาบาลจังหวัดกันไงลูก โรงพยาบาลใครเป็นไรเหรอครับอ้าวก็อากงแอดมิดไงที่บ้านไม่มีใครบอกแชมป์หรอ Oops. คงแอดมิดแล้ว I'm guessing they didn't want to worry him, but kind of shitty. I get that they want him to prioritize his studies and all of that, but you know. He was super close with his grandpa. And it's not like grandpa is young, so นี่ไม่มีใครคิดจะบอกแชมป์เลยใช่ไหม เอาแชมป์ แชมป์มาได้ไงอ่ะ อากงไม่สบายทำไมไม่บอกอ่ะถ้าแชมป์ไม่มาคือจะไม่รู้เลยใช่ไหมทำไมแชมป์ต้องรู้คนสุดท้ายด้วยวะหรือว่าแชมป์ไม่เคยสำคัญครอบครัวเลยใช่ไหมไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แชมป์ทำไปอะแชมป์อยากให้กงเห็นอยากให้กงภูมิใจแต่นี่อะไรอ่ะครอบครัวปกปิดกันเองนี่หรอมีอะไรก็บอกดิแล้วแชมป์ไปทำทั้งหมดไปเพื่ออะไรวะก็เขารู้ไงว่าแกเรียนหนัก และแกก็เป็นเด็กคิดมาก ก็เลยยังไม่ได้บอก ไม่ใช่ปะเจ้ปกปิดกันอย่างนี้นะลูกก็ไปคุยกันที่บ้าน ตาพูดอะไรสักคำดิ แชมป์กลับบ้านก่อนปะ ไม่เจ้ตาพูดดิแชมป์ กลับไปคุยกันที่บ้าน แชมป์กะจะมาเซอร์ไพรส์นี่แชมป์โดนเซอร์ไพรส์เองใช่ไหมแชมป์ I'm guessing he's taking the bus back to Bangkok.แชมป์เข้าใจเด้ป่าวะ คือแกอยู่ที่นี่อ่ะ แกก็ช่วยอะไรไม่ได้ไง ม้าก็เลยบอกให้แกกลับไปสอบก่อน แต่เดี๋ยวเจ๊อ่ะจะทยอยส่งข่าวให้ไม่ต้องเป็นห่วง แชมป์แกลองคิดดูนะ ถ้าแชมป์อยู่ที่เนี่ยแล้วอากงรู้ว่าแกไม่ยอมไปสอบ อากงเขาจะยิ่งเสียใจนะเว้ย That's true. ฮัลโหล แชมป์ ฮัลโหลได้ยินเจ๊เปล่า But I get that you feel betrayed. มันคงทำให้รู้ว่าช่วงเวลานั้นมีค่าแค่ไหนอ้อมกอดที่คุ้นเคย อากงมึงทำอาหารอร่อยสุดแล้ว แน่นอน เฮ้ย
ไปแค่7 คะแนนเอง มันก็ดีนะ จะได้มีรสชาติของชีวิต ก็อ้วกกลัวหรือจะไปทำตัวปั้มเป๋อแล้วไปอยู่คงเร็วครั้งแรกด้วย แล้วเขาก็จะว่าเอา อากงเป็นห่วงหลานก็บอก พูดมากนะไปครึ่งลกทางเราก็กลับบ้านเรา กงฉันขอกอดหน่อย ไม่ว่ากี่ข้อความที่สวยงามหรือแสนหวานแค่ไหน ไม่อาจจะเป็นเหมือนก่อน งดงามเหมือนตอนเธอยิ้มให้กัน บอกรักส่งท้ายคำผ่านข้อความอีกครั้ง ไม่อาจจะไม่เรารักกัน เพราะในหัวใจคงไม่มีความหมายใด Okay, so that was Remember Me episode 7. I adore this series. Yes, it's slow, but I adore this series. I'm not sure about the 2.5 years. Maybe it's my brain who works, but he said that he had won it for a second time. We know he went at least one term in law school, like one semester in law school, which means that, you know, he has been 2 years in marketing and 1 semester in law. That makes 2.5 years. So, Gunn has been lying to golf for 2.5 years. They're going to the same classes. They see each other every day for 2.5 years. Let that sink in, people. I pray I'm wrong, but that's the math. That's the math. I really pray. I'm really praying I'm either mistranslating or I don't know how Thai school system work, but I'm pretty sure I do because I've been Googling it since forever because, you know, all of these BLs in the university world, we kind of had to figure out how does semesters and years and stuff work in Thailand. And from my knowledge, you have 2 semesters, 1 fall and 1 spring. This year, study year, starts in January or February, I think, and goes to like June. Then you have a break and then you start in August or September again. And then you go to like, you know, somewhere in there you have like a 3 months break between semesters. Most usually, I can't remember if it's in the winter or if it's in the summer, but that's kind of how it works. And then you have like 2 semesters. Don't kill me if I'm wrong, but that was what my Google Fu told me a few years ago at least. I don't know, maybe it's different in different university, maybe it's different in different cities. I don't know, but that's kind of what I'm getting, that, you know, that's how it works. You have like a fall and a spring semester. And I think, because in Sweden, our school year starts in the fall. So, you know, we have 1 term or 1 semester in the fall, and then you have a semester in the spring, and then you have summer vacation, and then you start the next school year in the fall. So you start like 1st grade in August, and then you end 1st grade in June the next year. But a lot of countries, you start the school year in January, so you start 1st grade in January or February, and then you like end in December. So it's actually a year rather than this half and half thing. Or a lot of countries, but I know other Asian countries has like that. I think Korea has it like that at least, because I know when I was thinking about studying abroad, that was one of the issues that was a little bit, how do we solve this? Because their semesters are not, you know, equal to my semesters. How does that work? So in the end, I went to Spain instead, but you know, and learned Spanish instead of Korean.
it was fun. It was fun. We had fun. I almost dated a superstar. That was fun. But yeah, so I know a few Asian countries has it like that, and I think it's the same in university. I think I read in that Thailand has a fall that you start in fall and then you end in spring, and then you have like a 3-month period of break. But then I think I remember somewhere that the break might be in like December, January, February. So it's like you have a fall term and then you have a spring term that actually ends in July or so. I can't remember. I have to Google it. But yeah, anyway, I get it to 2.5 years, no matter what. If that was not a mistranslation, which I don't think it was, 2.5 years. I can't get over that. And I mean, M was like, we saw him starting at cheerleader, and now he was like, you know, the head trainer or something. So he's not in his first year anymore, that's for sure. So it's probably possible. But that means, you know, has Name not seen him in 2.5 years? Have none of them been home? What? Like, they have breaks. I know they have breaks. That's weird. And as I said, gone on golf, gone lying to golf for that amount of period of time. Have golf been messing with what he thinks is Mr. 8 during this time? We haven't seen that. Or did that stop after a while when they started university because they were busy? I have so many questions. Like, seriously. I can't get over this time jump thing. It's not a time jump really, but you know what I mean. I was prepared that some time had passed, like a year. I think we were into that last year episode that I started to think that, yeah, I mean, they might have been like finishing their first year of uni at the end of that episode. I was not prepared for 2.5 years. Clearly, since I can't let that go. I'm like, what? Yep. But that was it. I will talk to you next time. Bye.